datai ke gerija tu ari sepiak tu bisi kah? Nadai sepiak tu. Okey sepiak tu. Sepiak tu nadai ka? Ha, nak nak kacau ti nadai ah. Puji Tuhan. Lalu ha, kita ikan ninga berita gerija lo. Okey jaku gerah hari gerija iya nya siti iya nya worship night, worship night. Ah tu deka digaga ba ah ba CBC ditu neh. Iya nya ah 20 28 hari bulan 3 2024 neh. Jadi worship night tu semua bala dipinta, semua raban dipinta datai lah. Jadi maya malam tu kitai bisi nama nya malam persembahan. Tu terbuka ngagai semua anak. Ha, jadi tu terbuka ngagai semua. Jadi semua dipinta lah. Ha, announcement kedua nya ulang tahun CBC Nanga Nanga Kaba neh. Tu iya nya ulang taun CBC nama nya ulang taun CBC Nanga Kaba nyadi gerija sida Britin. Nyadi tu digaga iya nya dua ari bulan tiga 2024 lemai ari enam. Ari nya maya meeting ketuai pastor bisi madah sapa ti ka enggau ulih madah ngagai iya. Nyadi raban ti pinta datai awakka nyukung pengawa sida ba Nanga Kaba. Nyadi raban ti ka ulih datai ulih madah enggau pastor. Nyadi tu pengawa sida beri uh, ulang taun sida din. Okey, agi bisi? Uh, iya nya pelayan puji enggau sembah. Pelayan puji enggau sembah tu iya nya jaku gerah ari pelayan puji enggau sembah arap ke puji enggau sembah bala ti nama nya berminat ulih betanya ngagai brother BTU Iya nya nya penyanyi enggau pemuzik ah. Lalu brother Nico iya nya sound system. Okey. Nama tu. Nama tu sertai worship agi dah. Jadi sida tu iya nya baka ministry worship ah. Iya nya ministry 2024. Nah tu peda. Okey. Next. Uh, jadi jaku kedua gerah tu selalu digaga, selalu dipadah ngagai bala. Iya nya gempuru sampi enggau iya nya nama nya house group. Jadi bala dipinta datai gempuru sampi. Gempuru sampi tu digaga maya lebuh hari lemai hari malam hari tiga neh. Jadi house group tu iya nya Malam hari lima. Nyadi sapa-sapa ti bedau bisi house group ulih madah ke bala ketuai house group ngambi ke sida iya ulih nama nya awak ke kita ulih gempuru maya hari lima. Nyadi tu kena nguat ke iman kita maya masa nya neh. Awak ke kita ti bedau bisi house group madah ngagai bala ketuai. Okay next. Nama tu? Nuchi gereja. Nuchi gereja minggu tu, uh, minggu tu. Iya nya Stampin baru enggau Shalom Batu 18. Lalu minggu depan iya nya Taman Merdang enggau Sab, Taman Merdang enggau Sama Indah. Next next week ah. Okay. Okey, nya aja ari berita ari gereja ari kitai. Jadi sebedau kitai ngepun ka pengawa puji enggau sembah kitai, aram kitai sama bediri. Aku ngiring kitai dalam sampi. Okey, haleluya Tuhan, haleluya Jesus, haleluya Allah Taala. Tuhan ti penuh enggau pengasih, Tuhan ti penuh enggau mulia. Tuhan lak ke pagi tu Tuhan kami nyerahka setiap runding, setiap uh, pengawa kami agi jari nuan Tuhan. Lak ke nuan ti nyadi ke pun, lak ke nuan ti nyadi ke mun, pemun dalam setiap pengidup kami. Tuhan kami nyerahka puji enggau sembah Kami ke pagi tu Tuhan, kami serah ke jari Nuan Tuhan. Lak ke puji enggau sembah nya kena mesai, kena mulia, kena ninggi ke nama Nuan Tuhan. Laban nya meh utai ti manah diserah kami ngagai Nuan Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami ngelempai manggai ke pengidup kami baka minggu ti ka datai agi jari Nuan Tuhan. Lak ke semua pengawa ti dikereja kami Allah Taala kena kami mesai mulia ke nama Nuan. Tuhan, ngerindu Nuan ti. Ke kami Tuhan, nya ti manah amai Tuhan. Ari tu Tuhan kami nyerahka setiap pengidup kami ti bisi ditu Tuhan ngagai jari Nuan. Laka kami Tuhan bepunka semua pengawa kami ngagai jari Nuan iya nya Jesus Kristus ti bemulia. Tuhan terpuji meh nama Nuan, ketinggi ke nama Nuan Tuhan laban Nuan layak nerima semua puji semua mulia nangin Nuan Tuhan. Lalu pia mega Tuhan kami nyerahka bala ti bisi Penyakit ti bisi enda nyamai tubuh Tuhan, kami serah agi jari Nuan Tuhan. Lak ke Nuan ti ngambi semua utai nya. Lak ka semua utai nya nadai agi Tuhan. Semua utai nya dilepaska Nuan dalam nama Nuan ti bemulia. Dalam Anak Nuan Jesus kami udah besampi. Amen. Amen, amen. Selamat pagi semua. Kita persembahkan yang terbaik untuk Tuhan. Enti kitai memuji seseorang atau memuji kebaikan, terutama kebaikan Tuhan, kita akan me, mengangkat jempol kata orang Indonesia. Jadi kita, maya kita muji nyembah Tuhan tu menyatakan Yesus itu baik. Yesus itu baik. Selama-lamanya sangat baik. Okay, go. Woo! Nyatakan kebaikan Tuhan. Oh. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan. Selalu baru rahmatmu bagiku. Hari berganti hari Tetap kulihat kasihmu Tak pernah berakhir di hidupku Tiada berkesudahan Tiada berkesudahan Kasih setiamu Tuhan Selalu baru rahmatmu bagiku Hari berganti hari Tetap kulihat kasihmu Tak pernah berakhir di hidupku Nyatakan kebaikan Tuhan Tuhan Yesus baik Sungguh amat baik Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Oh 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 Amen Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik Tiada berkesudahan Kasih setiamu Tuhan Selalu baru rahmatmu bagiku Oh. Hari berganti hari Tetap kulihat kasihmu Tak pernah berakhir di hidupku Tuhan Yesus baik Sungguh amat baik Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Sungguh amat baik Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Sungguh amat baik Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Sungguh amat baik Untuk selama-lamanya Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Kau amat baik Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Tuhan Yesus baik Sungguh amat baik Untuk selama-lamanya. Untuk selama-lamanya kasih setiamu Tuhan tak berkesudahan. Terima kasih Tuhan karena Engkau sentiasa mengasihi kami. Nuan sentiasa rindu ke kami Tuhan. Kami nyerah ke tubuh jiwa roh kami dalam tanganmu ya Bapa. Lah kemulia kuasa Nuan Tuhan terus diayan ya Tuhan. Bak penghidup kami semua. Kami rindu ke Nuan Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Ku rindu Nuan. Pengasih Nuan enda abis. Pengidupku dipegai jari Nuan. Hari maya aku dani datai suntuk hari ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Ku rindu Nuan. Pengasih Nuan enda abis. Pengidupku dipegai jari Nuan. Hari maya aku dani datai suntuk hari ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku pemanah Nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ku rindu Nuan. Nuan ngiring ku nengah api taja petang Nuan tetap semak enggau ku. Nuan meh apai ku Nuan meh pangan ku berlagu dalam pemanah Nuan Tuhan. Oh, sepemanjai penghidup aku pemanah Nuan bisi enggau aku. Enggau semua sebut aku ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Oh, sepemanjai umurku Sepemanjai penghidup aku sepemanjai umurku Tuhan pemanah Nuan bisi enggau aku. Enggau semua sebut aku ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Oh. Ku rindu Nuan. Nuan ngiring ku nengah api. Nuan ngiring ku nengah api ya Bapa. Oh taja petang Nuan tetap semak aku. Nuan meh apai ku Nuan meh pangan ku idup dalam pemanah Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh. Sepemanjai penghidup aku Terima kasih pemanah Nuan bisi enggau aku. Sepemanjai pengidup aku ya Tuhan. Pemanah nuan bisi enggau aku. Engkau semua seput aku. Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku. Engkau semua sebut aku. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku terima kasih Tuhan. Pemanah nuan bisi enggau aku. Engkau semua sebut aku. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku. Sepemanjai umurku ya Tuhan. Pemanah nuan bisi enggau aku. Engkau semua sebut aku. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Oh, haleluya. Pemanah nuan bisi enggau Terima kasih Tuhan, terima kasih. Terima kasih Bapa. Haleluya. Ku Ku belagu belagu ke pemanah nuan Tuhan. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Oh. Terima kasih Tuhan. Pemanah kau pengerindu nuan Tuhan. Seruran kau aku. Laban nuan Tuhan. Tuhan ti tau dikarap. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Laban nuan besar pengawa nuan nyelai nadai meh baka nuan nadai meh baka nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai nadai meh baka nuan nadai meh baka nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai nadai meh baka nuan nadai meh baka nuan laban nuan besai pengawa nuan nyelai nadai meh baka nuan nadai meh baka nuan ku beri mulia kau basa ku ngangkat nyawa puji ngemesai ke nama nuan ku beri mulia. Jesus, haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Filipi 4, Filipi 4 bagi ke-19 ngagai 20. Lalu Allah Taala aku deka meri semua utai diperguna kita nitihka pengaya mulia iya dalam Jesus Kristus. Beri meh mulia ngagai Allah Taala enggau Apai kitai belama-lama iya. Beri meh mulia ngagai Allah Taala kitai enggau Apai kitai belama-lama iya. Haleluya! Laban nuan besai Tuhan. Hoo! Anang kitai sama-sama meri mulia ngagai Allah Taala kitai. Jesus, haleluya. Laban nuan besai, pengawa nuan nyelai, nadai bebaka nuan. Nadai bebaka nuan, laban nuan besai, pengawa nuan nyelai, nadai bebaka nuan. Nadai bebaka nuan, laban nuan besai, pengawa nuan nyelai, nadai bebaka nuan. Nadai bebaka nuan, laban nuan besai, pengawa nuan nyelai, nadai bebaka nuan. Nadai bebaka nuan. Ku meri mulia. Ku meri mulia Kau basa Ku ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama nuan Ku meri mulia Kau basa Ku ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama nuan Laban nuan besai Pengawa nuan nyelai Nadai bebaka nuan Nadai bebaka nuan besai Pengawa nuan nyelai Nadai bebaka nuan Nadai bebaka nuan Pengawa nuan nyelai. Nadai bebaka Nadai bebaka nuan. Pengawa nuan nyelai Nadai bebaka Nadai bebaka nuan. Nadai bebaka nuan Tuhan. Nadai bebaka nuan Tuhan dalam penghidup kami Tuhan. Laban nuan nang layak nerima semua ya Apai. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Mulia meh nama nuan. Nuan Terima kasih Allah Taala. Filipi 4 bagi 19. Oh haleluya, pengaya nya datai rinuan magang apai. Nya alai Tuhan pagi tu Tuhan, semua ti tu Tuhan ti pemeri ari ba semua bala raban kami ke ditu Tuhan enggau ti meri secara online Tuhan. Kami besampi enggau merekatka setiap tangan yang memberi apai. Oh haleluya nuan merekat ke sida iya Tuhan. Awakka leka jaku nuan terus ngerembai ba pengidup sida iya Tuhan. Nuan merekat ke semua pengawa sida iya, berekat ke semua sida setiap iku sida iya enggau pengerai ti datai ari nuan. Indah tangan ti enda sempat memberi mega Tuhan, nuan merekat enggau sida iya enggau pengerindu ti datai ari nuan Allah Taala. Kami besampi Tuhan, awakka tu dikena kami ngemesai, ngemulia ke nama nuan siku aja. Awakka perintah nuan terus ngerembai. Oh haleluya ba menua kami ditu Tuhan ba Kuching. Terima kasih apai kami nyerahka piring pemeri tu sekali baru ngagai jari nuan awakka nama nuan dimuliaka lalu semua tu dipinta kami di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Terima kasih tim puji sembah. Semua bala kita boleh duduk magang. Okay, uh, kita ka besampi ke bala anak-anak kita. Ngangau ke bala anak-anak kitai ti enggau children church pagi tu. Haleluya. Kita diberkati Tuhan enggau bala anak-anak kitai ya, puji Tuhan. Generasi kitai ba gereja CBC, aram kitai as a family ba CBC kita ngangkat ke jari kitai ngagai anak nya generasi kitai. Kitai merekat ke sida iya enggau pengerindu ti datai ari Tuhan. Haleluya. Allah Taala Apai kami di serega Tuhan, kami meri terima kasih ke pemanah nuan. Kami nyerahka bala anak-anak kami tu Tuhan, ari mit sampai ke sida besai apai, ngagai jari nuan siku aja. Nuan merekatka sida iya lebuh maya sida belajar Tuhan, awakka setiap leka jaku nuan Tuhan, terus Tuhan ngerembai dalam pengidup sida iya. Awakka pengerindu nuan Tuhan enda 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 lenyau ari pengidup sida iya sampai ke dudi hari ila Tuhan. Tang pengerindu nuan terus nyata dalam pengidup sida iya. Lebuh maya sida belajar Tuhan tentang jaku nuan apai, Awakka jaku nya nyadika benih dalam pengidup sida iya. Awakka sida terus betumbuh, beurat, beakar, bebuah di dalam nuan, Tuan Jesus. Awakka sebu lebuh maya sida ba luar din tu Apai, sida iya nyadika ambassador nuan Apai, nyadika terang enggau penampak nuan orang ti ba orang ti ngelingi sida iya Tuhan. Apai, terima kasih. Kami nyerahka bala pengajar sida iya mega ngagai jari nuan. Terima kasih ke ati ti chukup iya rindu deka mela bala anak kami Apai. Awak kenu ngeringka sida iya, awak kenu merekatka sida iya Tuhan dalam sida ti nyediaka diri lebuh maya sida ti ngajar lalu mendidik bala anak-anak generasi kami Tuhan. Awakka sida terus diperkuatkan oleh Nuan Tuhan. Apai terima kasih indah bala apai indai Tuhan. Awak kenu terus merekatka bala anak apai indai Tuhan. Awak kenu meri Tuhan. Oh haleluya mega kedamaian shalom Tuhan enggau step bala apai indai. Awakka dalam journey parenting sida Tuhan diberekati oleh Nuan Apai. Awakka belandaska Tuhan be oh belasarka leka jaku Nuan lebuh maya ngintu bala anak sida ai mega Tuhan. Berekatka bala apai indai lalu berekatka setiap iku kami. Apai terima kasih kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Okay, kitai dah meda uh, nama nya uh, berkat ke bala anak-anak kitai sebedau kitai ninga ke jaku Tuhan pagi tu. Aku percaya ya, sepanjang minggu ti tu tadi mayuh ti ti nyadi. Lalu aku bisi meda lebuh maya dalam WhatsApp wah temegah amat ati meda bala anak-anak kita ambassador tepi jari kita ngagai sida ya. Ya, sida iya ti udah ngerejaka sepanjai minggu nya bisi kem sida iya ba ditu. Nyadi terima kasih ngagai iya ketuai pengatur pengawa sida iya AJK sia tepi jari ngagai sida iya. Ngagai bala sida ti nyumai mega tepi jari kita ngagai bala sida iya ti nyumai ya ti bekerja keras ya. Nyadi uhh jangka aku kitai mega deka ninga kesaksian ari sida iya sebedau kitai ninga ke jaku Tuhan. Nyadi enggau tu ku ngangau ke bala sida iya ti ka meri kesaksian datai ke mua tu tepi jari kitai ngagai sida iya. Amen. Aaa. Beri semangat tapi jadi ku agi. Uh, hai, selamat pagi. Nama aku uh, nama aku Benjamin Isaac. Sehari tu aku ka besaksi lah. Uh, nama aku pelajar ari Camp Ambassador tu ya ari Pastor Alexis yang madah tentang tiga point. First point nya anang takut laban Tuhan bisi enggau kitai. Second point nya anang malu lab eh, anang malu besaksi ke Tuhan. Ya kitai perlu confident lah. Ya last point nya uh, listen to the right sound. Point tu yang macam ninga lah jaku Tuhan ingat ke nama ajaran ya. Pun aku ka sharing sikit lah maya kita ambassador maya camp nya kita bisi melawat ke Good News Fellowship untuk prayer night. Malam nya pun first time Tuhan sentuh ke hatiku. Maya bisi orang maya bisi orang jaku Cina lah alu minda aku ku fikir tentang maya aku paling stress paling uh, my my lowest point lah. Lalu ku bisi menda Tuhan bisi enggau aku selalu. Okay, ngejar ari ku lah diatu Kezia. Shalom, nama aku Kezia. Uh, utai di ti belajar aku maya ba camp hari nya uh, tentang pokok yang berbuah. Di share ari Pastor Grayman. So pokok tu yang ya bisi urat, pohon ngau dan. Urat nya melambangkan iman kitai. Pohon nya melambangkan Jesus ngau eh ah, pohon nya melambangkan Jesus nya ngau dan nya melambangkan kitai. Ngau tukang kebun nya Allah Taala. Utai yang ku faham bis, besai gi urat pokoknya besai gi uh, berbuah gi buah pokoknya. Enti uratnya mit, nandai ya berbuah. So nandai gunalah pokoknya. Enti pokoknya nandai berguna, pokoknya akan ditebang atau dibakar. Seperti Pastor Graham Badah, no root, no fruit. Ya aja lah. Okey, nama aku Florina Esther. Ha. Utai utai ti di belajar aku sepanjang camp tu ialah pasal pokok pasal uh, pokoknya bisi dan ngau urat ya ngau tukang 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 kebunnya Allah Taala enti pokoknya uh, enti pokoknya Enti urat nya mit uh, mit lah pengi, pengidup kitai. Uh, pasal Baka nya lah pengidup kitai enti kitai enti pokoknya mit uh, nadai urat ya. Bekini kitai ke tumbuh dalam Tuhan Yesus. Nyanjak lah. Okey, terima kasih sekali baru tepi jari kita dengan guys Hidayah. Amen, amen. Cukup terperangsang hati ninga kesaksian ari Sidaya. Jaku pasal pergi uh, nama tidak dipelajar Sidaya ba ambassador tu. Haleluya. Cukup ya temegah ngau bedak bala anak-anak kita lebih maya uh, Sidaya ba camp walaupun uh, nak dapat ditu tapi medak melalui gambar-gambar aku percaya Tuhan kita bekerja dengan ambassador kita. Amen. Haleluya. Tepi jari guys Sidaya sekali baru. Ya. Okey, uh, aku mega ngari ke kami ke mission trip meri terima kasih besai ngagai semua bala kita. Terima kasih laban ke sukung ari gerija enggau sampi. Uh, pengawa Tuhan nang cukup luar biasa. Aku ka nyimpul ke ngena di berapa iti perkataan ari kami semua. Tuhan nya Tuhan ti surprise. Tuhan ti penuh enggau surprise enggau ajaib. Perjalanan yang mencabar tapi percaya Tuhan nya enggau kami. Um, dalam dalam kami ngasai ke kami uh, bekeni ke perjalanannya tadi, Tuhan nya um, ari pun sampai penghujung ya, jari Tuhan nya semampai enggau kami. Siti utai ti diasai ke aku lebuh maya uh, kami nginjil kin semuanya lebuh aku ngasai ke uh, meda uh, dalam pelayanan semua kami mega dilayani Tuhan. Utai ti manah ti nyadi besampi ke gereja, besampi ke semua nang uh, semuanya adalah Tuhan ti bekerja. Amen. Lalu utai ti uh, dalam mayuh kesaksian semua um, Selalu ku ninga pastor meri kesaksian beketu tang ku uh, kali tu kami uh, as a team ngasai ke teti nyadi uh, kami kin uh, kami bisi satu support uh, uh, orang ti support kami ianya uh, kami nak ngelala orang tu kami nak ngelala orang tu Brother Nela enggau Cikgu Christina seduai itu tadi uh, dipandak ke cerita bisi meri seduai kunci rumah seduai ya. Lebuh maya seduai cerita-cerita tadi, nyadi orang ti nganjung kunci rumah nya tadi, orang ti ngempu futsi ka Brother Nela. Kita nemu massage uh, futsi ba Saradise nya, iya ti bedau nemu Tuhan, iya sponsor kami seribu enggau semua alat-alat tulis kena uh, bala anak-anak di menua Sabah din. Lalu nama ti ti kerinduan iya madah, iya ka mekat ke bala ti ba din mega. Puji ke nama Tuhan laban uh, pemanah iya seruran enggau munyi ke lagu tadi, pemanah Tuhan seruran enggau kita ti arap ke iya. Amen. Pengerindu Tuhan enda nemu habis. Amen enggau tu aku nyerah ke tu ngagai uh, laki kumpu Pastor Andy ti ka mai jaku Tuhan. Shalom. Okey, aku percaya dalam semua penghidup kita munyi ke lagu ti dia di pelagu kita tadi semanjai penghidup kita pemanah Tuhannya enggau kita. Amen. Kita ngasai ke pemanah Tuhan tau ke pengerindu Tuhannya meruan enggau kita. Okey, terima kasih ngagai uh, nama tu ngagai setiap ikut kita pagi tu ti ulih datai gempuru ba endua tu lalu kita ulih belajar kita ulih begulai nyembah Tuhan lalu uh, kita ulih mega belajar ke jaku Tuhan begulai lalu sebedau aku ngemai uh, namanya sebedau aku mai kita meda ba jaku Tuhan aram kita bersampi kita ngenduk kepala kita Allah Taala Apai kami ti serga kami meri puji kami meri besai terima kasih ngagai nuan Tuhan Jesus laban sepemanjai bagi hidup kami Tuhan pemanah nuan ti asai ke kami bukan semina diasai ke kami tang Tuhan Jesus secara luar biasa bekerja dalam penghidup kami indah pagi tu Tuhan Jesus lebuh kami ti muji nuan lebuh kami Tuhan Jesus ti ninga jaku nuan awak ke Tuhan Jesus jaku nuan nya Tuhan Jesus ti ngangkat ti nyungka lalu jaku nuan nya mega Tuhan Jesus ti ngubah lalu jaku nuan nya mega Tuhan Jesus ti Tuhan Jesus oh Tuhan ngasuh kami ngasai ke pemadas nuan terima kasih apai nyerah ke empuru kami pagi tu ari pun nyentuk ke pengujung ngagai jari nuan terima kasih Tuhan dalam Jesus Kristus kami dah sampai amen okey seninjik enggau uh, baka ke baka kena kebetulan lagu kita pagi tu enggau setiap kesaksian ti ari bala anak kita. Lalu pagi tu utai ti dekat dikongsi aku pagi tu aja berkenang ke pasal aja diberi aku tajuk aja berkenang ke pasal pengerindu Tuhan ngiring kita sampai ke ujung. Okey tu aja uh, utai ti dekat dikongsi aku ngagai kita pagi tu au aja berjaku ke pasal pengerindu Tuhan ngiring kita sampai ke ujung. Au. Okey, aram kita muka ba Jeremiah bab 29 baris 13 ngagai 14. Okey, udah bisi kita. Okey, enti kitai bisi uh, ba dia ulih bantai kitai mega. Okey, ba Jeremiah bab 29 baris 13 ngagai 14. Tu nyadi ke garis besai ti di nyadi ke batang ajar ku pagi tu au. Lalu aku macha ke kitai ba baris ke 13 nyebut munyi tu, Lebuh kita ngiga aku, kita deka tetemuka aku. Enti kita ngiga aku enggau pengabis ati kita, Lalu baris ke 14, kita deka tetemuka aku, lalu aku deka mai kita pulai baru ngagai menua kita empu. Aku deka ngempuruka kita ari semua menua enggau ari semua endur ti udah alai aku muru kita. Lalu aku deka mai kita pulai baru ngagai menua ti udah ditinggalka kita lebuh aku muai kita ngagai menua bukai. Aku ti Tuhan udah bejaku. Ok, indah sebedau aku mai kitai meda ba Jeremiah bab 29, 13 ngagai 14 kontak iya. Ok, ba maya ba siti kampung maya ba Sabah din aku bisi tepeda ke siku ukai siku jelu kati nyebut siku ni ya. Aku bisi tepeda ke siku jelu siti jelu iya nya tepeda ke manuk enggau anak iya, indai manuk enggau anak iya tadi. Aku meda lebuh aku duduk ba rumah siku pastor nya. Pagi ja aku bisi tepeda ke iya lebuh iya meri manuk tu tadi makai, aku bisi tepeda indai manuk enggau siku anak manuk nya tadi. Anak manuk tu tadi iya pinchat nyangka nya udah di udah dibintis manuk ke laki peda aku laban sida maya lebuh iya meri makai dia manuk ti ke besai nya tadi uhh lalu nama nya Lalu mintis anak manuk nya tadi. Ku meda anak manuk nya tadi lalu pinchat. Lalu iya kitai nemu anak manuk agi mit iya. Lalu sigi utai dipeda ku dia. Indai iya tu tadi lalu jampat-jampat. Indai manuk tu lalu jampat-jampat. Lalu nama nya lalu ka ngelaban siku manuk nya tadi uhh apai manuk kati nyebut apai manuk lau manuk lelaki pia manuk jantan nya tadi dikena iya nama iya lalu jampat-jampat Belanda ngagai ngagai anak nya tadi lalu ngerendut anak iya nya tadi enggau sayap iya. Aku meda iya baka nya tadi dia lalu dibintis indai manuk nya pun mega dibintis manuk ti. Tang sigi utai dipeda aku lebuh aku belemati ke pagi nya ok lebuh aku spend time ba maya aja sebedau kami ti ke start nama nya sukan ika pagi nya sigi utai ti datai ba aku. Enda nyalah baka ja mega aja. Lebih agi ari nya mega, lebih ari manuk tu tadi, indai manuk tu tadi, nya Tuhan kitai nya tadi rinduka kitai. Tuhan kitai nya tadi ibuhka kitai. Taja dalam pengidup kitai mayuh penimpang, taja pun dalam pengidup kitai tu tadi, kitai tu mayuh kekurangan, tang Tuhan kitai nya tadi iya mengkang, iya mengkang seruan deka merap kitai. Amen. Iya mengkang seruan deka megai jari kitai. Iya semengkang seruan deka ngerendut kitai. Indah kitai meda ba ba pemungkal ti dibacha kitai, indah ba pemungkal aku pechaya kitai nemu siti cherita ba pemungkal bup pemungkal lebuh kitai meda siku mensia ti amat dikerinduka Allah Taala maya nya aja sapa nama iya? Aja Adam dia. Ukai semina iya rinduka Adam, tang mega iya ngaga tawing ke Adam. Iya ngaga tawing ke Adam, reti nya bakih lah nyadika wai sulu iya, awakka iya tu tadi enda sunyi. Iya tu tadi enda sunyi idup ba dunya, indah ba ngembuan ba Taman Eden ba maya nya. Tang ukai semina nya aja, uhh kitai meda ukai semina pengerindu iya tu aja semina uhh iya rinduka Adam, tang mega Dalam utai ti dikereja Adam enggau Hawa ba maya nya, taja pun seduai iya bedosa, labuh dalam dosa, tang Tuhan mengkang rindu. Tuhan Allah Taala maya nya, Iya mengkang rindu deka ngangau, deka ngemai, iya nya ngiga Adam enggau Hawa tu tadi. Taja pun du utai dikereja seduai tu tadi ngenggaika Tuhan. Baka nya meh pengerindu Allah Taala kitai. Lebuh kitai macha ba Jeremiah 29, 13 ngagai 14 ditu, Aja kitai meda iya ditu nya siti cherita aja bejaku ke pasal ba Jeremiah bab 29, 13 ngagai 14 ti dibacha kitai nya baka nya iya mega seruan rindu ke bansa Israel. Taja pun bansa Israel tu mega sida iya meda pengawa ajih dikereja Tuhan, sida enggau Tuhan nyemerang tasik, sida enggau Tuhan tu deh bejalai ba gunung tu tadi ngelingi musin sida bejalai sida enggau Tuhan ngasaika pemadas Tuhan maya nya Tang sida iya agi temil, ku orang. Sida iya tu tadi agi degil, ku orang. Tang taja tu utai ti dikereja bansa Israel tu ba maya nya, Tuhan enda ninggalka sida iya. Indah taja lebuh sida udah kena buai ketegal sida enggai nitihka Tuhan, tang Tuhan. Bejaku, Tuhan ngangauka sida pulai baru. Tuhan deka ngemai sida pulai baru, narit sida iya ari menua ti udah dibuai iya ngagai ngemai sida pulai baru ngagai menua ti udah disemayaka Tuhan ngagai sida iya. Reti nya menua Kanaan ti udah disemayaka Allah Taala ngagai sida iya. Baka nya mega kitai meda ba Matthew bab ti ke-28 baris ke-20, kitai meda dia Jesus madah, Kingatka, aku seruan enggau kita datai ke pengujung dunya. Reti nya menyadi, tu nya pengerindu Tuhan ngagai kitai. Ba Matthew bab 28 baris 20 nyebut, Tu mega pengerindu Tuhan ngagai nuan enggau aku, kitai ti udah nemu sapa Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai ti udah nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan, Iya ngingatka kitai. Iya nya, Iya madah ngagai kitai, Kingatka, aku seruan enggau kita datai ke pengujung dunya. Nama reti nya? Nama reti iya datai ke pengujung dunya? Reti nya, iya nya Allah Taala begulai enggau kitai belama-lama iya. Amen. Iya begulai enggau kitai belama-lama iya. Reti nya datai ke pengujung seput kitai. Datai ke pengujung pengidup kitai, Allah Taala nya deka begulai enggau kitai belama-lama-lama iya. Amen. Baka iya ti begulai enggau Adam enggau Awa, baka siku indu manuk ti dikesempama ka aku nya tadi, Iya, taja pun baka ni penimpang anak iya nya tadi, iya mengkang deka begulai enggau anak iya. Enda nyalah baka nya Tuhan enggau kitai. Baka iya ti begulai enggau Adam enggau Awa, iya mega deka mengkang begulai enggau nuan enggau aku. Amen. Lalu menyadi, datai ke kitai ninggalka dunya tu lalu begulai enggau iya di serega. Nya reti iya datai ke pengujung Tuhan deka begulai kitai. Reti nya lebuh kitai Ninggalka dunya injau kitai tu, kitai Allah Taala Tuhan nya mega deka mengkang begulai enggau kitai datai ke kitai betemu enggau Iya di serega. Amen. Nya adalah pengerindu Tuhan enggau kitai. Lalu kitai meda ba ba Matthew bab ti kesatu baris ke 23 mega nyebut, Matthew bab ti kesatu baris 23 nyebut munyi tu, Indah nama iya empu madah ke pengamat nya. Indah Tuhan ngena nama iya empu, iya nerang ke ngagai kitai, madah ngagai kitai, iya nya janji iya, iya tu endang sigi amai, jaku iya endang sigi amai, madah ke iya nya endang amai-amai enggau kitai, iya nya Immanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Amen. Reti nya ngena nama iya empu. Tuhan ditu ngamatka ngena nama Iya empu. Reti nya Immanuel, Allah Taala mengkang enggau kitai dalam pengidup kitai, dalam utai ditempuh kitai, dalam pengelemi kitai, dalam kekurangan kitai, Tuhan enda ninggalka kitai. Indah Iya ngena nama Iya Immanuel, reti nya Allah Taala enggau nuan enggau aku. Padah ngagai sepiak iku kitai, Allah Taala enggau aku. Allah Taala enggau nuan. Amen. Nya janji semaya Tuhan ngagai kitai. Menyadi enda aku macha ba uh, bup Mark bab ti ke-16 eh bab ke-16 baris 17 ngagai 18 mega nyebut munyi tu. Baris ke-17. Lalu tu tanda ti deka nyempulang orang ke arap, sida deka muru antu dalam nama aku. Sida deka bejaku ngena jaku ti nyelai. 18 enti sida tepegaika ular tauka teirupka rachun, utai nya enda ngemediska sida, sida deka ngengkahka. Sida iya deka ngengkahka. Ku macha baru baris ke-17, Lalu tu tanda ti deka nyempulang orang ke arap, sida deka muru antu dalam nama Aku, sida deka bejaku ngena jaku ti nyelai, Baris ke-18, Enti sida tepegaika ular tauka teirupka rachun, utai nya enda ngemediska sida. Sida deka ngengkahka. Nama reti genteran tu? Nama reti jaku tu ba kitai? Indah ba Mark bab ti ke-16 baris 17 ngagai 18. Reti nya ditu nya Tuhan enggau sida, lalu Tuhan nya mega deka netap ke setiap jaku ti pansut ari mulut sida iya, ke setiap jaku ti ajar sida nya betul. Reti nya, Tuhan deka ngemetulka semua iya. Lalu kedua, Tuhan mega ulih meri sida tanda kuasa. Amen. Lebuh kitai bejalai, lebuh kitai ngelawa orang, kitai pechaya Tuhan nya dulu ari kitai. Tuhan nya dulu ngiring kitai. Sebedau kitai nyingkang ngagai endur nya, sebedau kitai ngagai tempat nya, Tuhan nya udah dulu dia. Ok, Iya udah dulu nyediaka kitai. Iya udah dulu nyedia jalai ke kitai. Amen. Nya adalah janji semaya Tuhan enggau kitai. Enda ba Mark nya tadi nyebut ngagai kitai nang munyi ka aku tang anang ga kitai taja jaku Tuhan nya tadi madah baka nya rachun nya nadai ba kitai tang anang ga kitai tu nyu ngambi rachun lalu ngirup iya. Nya ukai utai ti ke betul. Nya utai ti nama anang coba-coba ka Tuhan dia la au kitai nemu utai nya ulih taja kitai tang munyi ka aku tu ditu enti kitai ngereja pengawa Tuhan Ba ba kitai bejalai ngagai endur bukai tang utai ti enda ditemu kitai kekadang kitai enti orang nya tadi agi bisi ati jai enggau kitai meri tai ke nya tang jaku Tuhan madah ngagai kitai semua utai ti dikereja orang nya tadi ukai ninggang kitai tang ninggang Tuhan empu reti aku enda ingat ba verse ni Tang jaku Tuhan madah, semua jaku orang ti mechat kitai, reti nya mechat tu tadi ti ngenggaika nama pengawa kereja kitai, nya ukai ninggang kitai, nya ninggang Tuhan empu. Reti nya Tuhan ti cover kitai. Tang enti kitai nemu utai nya ulih ngemedis kitai, anang ga kitai iya cuba-cuba ayau. Ok reti nya tadi Tuhan dia bisi enggau kitai. Menyadi, nama ku jaku kitai? Allah Taala enda milih tiap maya Tiap masa, Iya deka ngiring pejalai kitai. Baik ke nya siang tauka malam, baik ke di rumah tauka ba endur kereja, tauka ba tengah jalai, Tuhan kitai mengkang enggau kitai belama-lama iya. Amen. Padah agi sepiak iku kitai, Tuhan deka enggau kitai, mengkang enggau kitai, enda milih ba dini-dini enggau endur kitai. Amen. Okey, padah, Tuhan enggau nuan. Ah, Tuhan enggau nuan kua. Okey belajar jaku tanya kitai ku remun. Tuhan enggau setiap iku kitai. Ida ba Mazmur bab ti 121 baris satu ngagai lapan nyebut. Okey ku macha ke kitai Mazmur 121 baris satu ngagai lapan nyebut munyi tu. Aku engkadah ngagai bukit, ari ni penyaup aku deka datai. Kedua, penyaup aku deka datai ari Tuhan ti udah ngaga langit enggau dunya. Iya enggai nejuka nuan rebah, penyaga nuan deka seruan nyaga nuan. Iya ke nyaga orang Israel enda ngantuk tauka tinduk. Tuhan endang nyaga nuan berari. Iya ngimbai nuan lalu nyaga nuan. Ayat ti keenam, Mata panas enda ngemediska nuan lebuh siang hari, lalu bulan enda ngemediska nuan lebuh malam hari. Lalu ayat ketujuh nyebut, Tuhan deka nyaga nuan ari semua utai ti jai. Iya deka ngibun nuan likun. Tuhan deka nyaga nuan lebuh nuan bejalai enggau pulai kenyau ari diatu nyentuk ngagai belama-lama iya. Amen. Masmur iya nya 121 baris satu ngagai lapan tu iya nya janji semaya Tuhan ngagai kitai. Tu meh pengerindu Tuhan. Tu meh pengerindu Iya. Tu meh pengasih Tuhan ti diayanka Iya ngagai nuan enggau aku. Lalu tu meh pengerindu ti chukup besai ti diberi Tuhan ke nuan enggau aku. Pengerindu ti nadai bebelah bagi, pengerindu ti nadai tatak Iya. Nya Iya deka nyaga kitai ba dini-dini endur kitai. Idah Iya deka nyaga ke kitai ngambika kitai likun ba dini-dini endur kaki kitai ti nyingkang. Amen. Tuhan enggai nejuka kitai kediri aja. Iya semampai deka nyaga kitai. Iya semampai deka enggau kitai. Indah ba John 14 baris ke 18 nyebut, Jesus madah, Aku enggai nejuka kita kediri. Ya, John bab ti ke-14 baris 18 nyebut, Jesus madah, Aku enggai nejuka kita kediri. Reti jaku nya, Iya enggai ninggal tauka ngelengka ke kitai kediri-diri. Amen. Tuhan Jesus enggai ninggal ke kitai. Iya enggai ngelengka ke kitai kediri aja. Kediri aja reti nya nadai orang ngiring kitai, reti nya nadai orang ti nama nya orang ti ngemata sereta nyaga kitai. Baka siku anak manuk nya tadi, indai iya tetap nyaga iya. Taja pun baka ni kekurangan, taja pun baka ni utai dikereja anak manuk nya tadi, penimpang iya, kaki iya, pengelemi iya, Tuhan nya mengkang enda ninggal ke. Baka nya mega Adam enggau Awa tu tadi ba bup Pemungkal. Taja pun dosa besai ni pun dosa, mit ni pun dosa, iya tetap dosa ti dikereja seduai iya. Tang taja pun nama-nama utai dikereja Adam enggau Awa tu tadi, Tuhan nya mengkang ngangau ke seduai iya. Enda iya nemu Adam enggau Awa tu tadi seduai iya malu. Tang Tuhan tu mengkang ngiga seduai, ngangau ke seduai iya pulai baru awakka seduai iya ngasai ke pengerindu Tuhan ti nadai tata. Amen. Baka nya mega kitai menyadi. Tuhan enda meda pengelemi kitai. Tuhan enda meda nama penimpang kitai. Tuhan enda meda nama. Apapun keadaan kitai tang iya ngangau ke kitai berari awak ke kitai ngasai pengerindu iya awak kitai ngasai pemadas iya ti enda ulih dikesema ke kitai. Lalu ba John bab ti ke-13 baris satu nyebut, Sebedau Gawai Paskah berengkah, Jesus nemu maya endang udah datai alai iya deka ninggal ke dunya tu. Lalu mupuk ngagai Apai. Iya endang seruan rinduka nembiak iya ke di dunya tu, lalu iya rinduka sida datai ke ujung. Aku macha baru ke kitai ba John bab ke-13 baris ke-satu nyebut, Sebedau Gawai Paskah berengkah, Jesus nemu maya endang udah datai alai iya deka ninggalka dunya tu, lalu mupuk ngagai Apai. Iya endang seruan rinduka nembiak iya ke di dunya tu, lalu iya rinduka sida datai ke ujung. Menyadi, tu maya iya lebuh kitai macha ba John bab bab ke-13 baris ke-satu enggau seterusnya, tu maya ke penudi endar Jesus begulai enggau murid iya, nya ba maya sida ti ngambi perjamuan kudus, reti nya pemakai Tuhan. Tu nya ba dia Tuhan Jesus nya nerang ngagai sida iya udah timpuh iya udah datai ba maya iya deka pulai ngagai Apai ba maya nya. Ba John 13 1 tu, tu nya bejaku ke pasal janji semaya Tuhan enggau Tuhan Jesus. Bejaku ke pasal John nya 13 baris ke 1 tu bejaku ke pasal komitmen nya komitmen pengerindu Tuhan enggau bala murid iya. Komitmen pengerindu Tuan Jesus enggau bala murid iya sebedau iya ninggalka sida iya. Baka nya mega, ba John 13 baris ke-satu tu bejakuka pasal komitmen Tuan Jesus enggau nuan enggau aku sebedau iya ninggalka dunya tu. Amen. Lalu tu mega bejakuka ngagai kitai nanggam tu nya sempekat Jesus ke nuan enggau aku. Sempengkat Pengerindu ti nanggam kitai enggau Jesus. Ilustrasi, Enda nyalah lah lebuh kitai aku nanya kitai ne ya. Aku bisi macha ti ditu asuh pastor suba lebuh aku ti deka jadi enggau bini aku ke diatu au. Bini ke diatu reti nya bini ke sama lah lebuh kitai deka jadi melaki bini au nadai nadai bini bukai siku aja au lebuh kami di di menua din di menua orang di nama nya di Sabah di ba kampung din Memula kami duai brother Nila nama nya mempengenal kediri empu kami tu udah kawin bisi keluarga tu siku bini siku bini da nya brother Nila laban iya nyadi ke ketuai kami siku chairman gerija dia nanya bengap bengap nganti iya laban ke bukai dia kami duai ti lelaki mai bini lalu sida bukai nya tadi tak Indu magang, kumbai orang tadi enda lah ko kami duai beduan pangan diri, kumbai orang nya enta bini tua magang nya lagi pekenal ke sida iya ku iya. Nya utai ti nya adalah cerita lucu tang munyi ke aku ditu enda nyalah lebuh kitai deka jadi melaki bini kitai mega ngaga siti semaya. Kitai mega ngaga siti komitmen enggau pasangan kitai. Betul tu ngenda? Sapa ti udah jadi melaki bini, sapa ti udah kawin ditu? Ok aku aku udah au udah aku au udah ngaga semaya kita ke munda mudi anang guai au beda nganti ila nganti udah ti nya agi lama au tang tu iya nya janji semaya ilustrasi iya ditu au baka ni ke utai tu nyadi enda nyalah lebuh kitai deka jadi melaki bini tauka enggau laki kitai kini tauka enggau bini kitai ukai bini orang bukai ukai laki orang bukai tang baka bini kitai kitai bejanji kitai besemaya ba mua Tuhan enggau ba mua orang mayuh ukai semaya ba mua Tuhan aja Tang besemaya, besasi ba mua orang mayuh. Enda ya? Okey, kitai besemaya dalam senang tauka tusah. Nemuka kitai kaya tauka suntuk, amai enda bisi kitai ngelapas ne dia. Nemuka kitai tu tadi dalam sakit tauka gerai, kitai tetap rindu ke pangan diri. Amin. Nya adalah janji semaya kitai. Enda nyalah baka nya mega janji sempekat kitai enggau Tuhan. Amen. Pengerindu Tuhan Jesus tu tadi enggau kitai iya nya baka siti komitmen ti dilapaska kitai enggau pasangan kitai. Reti nya nadai utai ti ulih nyeraraka kitai enggau pasangan kitai, enggau bini kitai enggau laki nya. Baka nya mega, nadai utai ti ulih nyeraraka kitai enggau pengerindu Tuhan Jesus. Lebuh kitai tu udah dipempu Iya, lebuh kitai tu udah dipenggi Iya, nadai siti kuasa ulih nagang pengerindu Iya datai ngagai kitai. Amen. Taja pun dosa kitai, dosa nya mega enda ulih nagang kitai lebuh laban Tuhan deka terus ngangauka kitai. Amen. Pengerindu Iya nadai utai ti ulih nyerara. Pengerindu Jesus iya nya tanpa syarat. Pengerindu Jesus ukai belandaska ba atas emosi tauka nama nya pengasai, feeling, kitai. Tang pengerindu Jesus eja bejaku ke pasal komitmen. Reti komitmen nya kitai lebuh ke aku udah jadi enggau bini aku, aku udah nama nya ngaga siti komitmen enggau iya. Reti nya tadi dalam sepanjai kami dua idup, kami duai enda tau enda saling mengasihi pangan diri. Enda tau enda saling rindu ke pangan diri. Baka nya lebuh kitai udah ngaga komitmen kitai nitihka Tuhan Jesus, kitai enda tau enda rindu ke Tuhan sampai ke pengujung iya. Baka nya mega Tuhan Jesus, lebuh kitai udah milih nitihka iya, pengerindu ke iya mega deka rinduka kitai sampai ke pengujung. Reti nya sampai ke kitai pulai ninggalka menua pinjau kitai ditu. Amen. Nya adalah pengerindu Tuhan Jesus ngagai nuan enggau aku. Pengerindu iya nadai sekat. Menyadi ti dikerindu di dalam nama Jesus. Endang tang pengerindu ti emosi nya bepanggai ba sarat. Pengerindu kitai di dunya, pengerindu kitai mensia ulih berubah. Tang pengerindu Jesus tu enda berubah. Pengerindu ti ulih berubah tu nya pengerindu ti bedasar ba emosi kitai. Nah, baka tu ku iya, enti aku rindu ke enti enti aku nama nya nitihka nama utai dikereja nuan, aku rindu ke nuan. Enti aku nitihka jaku nuan, aku rindu ke nuan. Enti aku nama nya nama tu tadi enti aku nitihka nama nya enti aku rindu ke nuan baru nuan rindu ke aku. Nya adalah rindu pengerindu ti bedasar ke enggau syarat enti enti enti. Tang jar Tuhan pengerindu Tuhan Jesus tu tadi iya nadai enti. Iya nadai enti. Reti nya tadi, nya adalah pengerindu dunya. Tang pengerindu Jesus enda terbatas enggau keadaan. Dalam apa pun kondisi nuan, Iya tetap rindu ke nuan. Pengerindu Iya ke nuan, iya nya pengerindu ti kekal, enda berubah. Amen. Padah ngagai menyadi kitai sepiak-sepiak. Pengerindu Jesus, iya nya pengerindu ti kekal. Nadai utai ti ulih ngubah iya. Amen. Baka nya mega, okay, padah ngagai wai sulu kita. Pengerindu Tuhan Jesus tetap kekal. Baka nya pengerindu aku enggau nuan, pia. okay, nadai utai ti ulih ngubah iya. Okay, amen. Menyadi Tuhan Jesus enggau kitai belama-lama iya datai ke pengujung dunya. Sorry au. Ina ba Injil John bab ti ke-14, baris 15 ngagai 16 mega nyebut munyi tu, Jesus besemaya ke Roh Kudus iya ngiring kitai. Nya tu lebuh Tuhan Jesus deka pulai deka angkat ngagai serega ninggalka dunya tu. Iya besemaya ke deka meri Roh Kudus nya tadi nyadika pengiring kitai lebuh kitai ba dunya tu au kelimpah ari gerija ti endur kitai ti ngiring kitai. Nama pengawa Roh Kudus iya nya? Roh Kudus iya nya nyadika penyaup nyaup kitai lebuh kitai tusah tauka lebuh kitai senang. Lalu kedua, iya nya Roh Kudus nya tadi nyadika pengajar kitai, ngajar kitai. Nama utai ti enda ditemu kitai? Nama ngajar kitai neladan pengidup Jesus empu. Lalu ketiga, nama pengawa Roh Kudus? Iya nya Roh Kudus nyadika pengingat, iya nya ngingatka kitai. Kitai mensia, kitai sering lupa. Kitai tu limited, kitai deka ngingatka utai makin indah ku diatu. Ukai bedau agi indah baru masuk empat ngagai dia, empat kusung ke dia. Tang mayuh utai ti enda diingat. Indah nama nya kekadang Baka ke tanya nama nya IC bini deh empu pun enda ingat. Kekadang nombor telefon bini pun enda ingat kekadang. Nya bedau nya enti iya udah majak-majak. Tang aku pechaya kitai enda baka nya. Makin kitai senior agi Makin kitai ingat agi au lalu ba nama nya nyadika Roh Kudus pengawa Roh Kudus mega nya nyadika pemendar nerang ke pemendar ngagai kitai pemendar pasal Tuhan Jesus pemendar pasal jaku Tuhan lalu ba Kereja Rasul bab ke satu baris ke lapan nyebut Roh Kudus meri kuasa ngagai kitai Iya nya, aku macha ke kita, tang kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus udah nurun atas kita. Lalu kita deka nyadika saksi aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria enggau ngagai ujung dunya. Reti nya ba ba surat Kereja Rasul baris bab ti kesatu baris lapan tu nyebut Roh Kudus deka meri kuasa ngagai kitai. Ukai semina Iya rinduka kitai, Iya mega deka meri, Iya deka ninggalka Roh Kudus, awakka mega Roh Kudus nya deka meri kuasa ngagai kitai. Amen. Menyadi. di dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Indah uh, Panjai semena te nya tang naka tu aja dulu aja ajar aku pagi tu nya nyangka ba maya bukai kitai deka meda baka ni ka kitai ulih ngerindu ka ati Tuhan. Baka ni ka kitai ulih rindu ka Tuhan dia tadi au nya simpul ku pagi tu ok nya bejaku ke pasal menjadi enggau tu ku ngangau ka tim puji sembah kitai simpul ku pagi tu kena aku nyimpul ka kitai pagi tu nya Nama pengawa ti patut dikereja aku enggau nuan? Nama pengawa ti patut dikereja kitai? Nama respon kitai ngagai pengerindu ti udah diterima kitai? Nama pengawa ti patut dikereja kitai lebuh kitai udah nerima pengerindu ti datai ari Tuhan? Lebuh kitai nerima pengerindu ti nadai batas ari Tuhan, nama respon aku enggau nuan ke pengawa nya? Kesatu nya dia menyadi kering awakka kitai mengkang kering sereta berani. Anang limpang ke kiba tauka ke kanan, laban pengerindu Tuhan nya deka ngiring kitai sampai ke pengujung. Lalu ketiga, iya nya pengerindu Tuhan enda nyalah baka embun pagi indah ba Masmur 133 ayat satu ngagai seterusnya bejaku ke pasal pengerindu Tuhan nya Baka embun pagi enda nyalah lebuh kitai lemi iya deka meri kitai pengering lalu pengerindu Tuhan deka ngiring kitai sampai ke pengujung. Lalu keempat, pengerindu Tuhan nya enda nyalah baka embun iya deka meri pengering maya kitai ti lemi. Iya deka meri pengidup tauka kesegaran ngagai utai ti tumbuh tauka idup indah ba musim kemarau. Indah ditu musim kemarau ba Sabah musim kemarau tang sigi ba maya pagi nya. Bisi embun ba pagi nya. Enda kami meda nama nya lama seminggu din ngasai ke panas. Tang lebuh ba maya nya bisi embun ti turun ba maya. Embun tu meri kesegaran ngagai kitai ti idup. Embun tu meri kesegaran ngagai utai ti idup. Nya dalam musim pengkeringan pengidup kitai, ejah Tuhan deka nurun ke embun iya dalam pengidup kitai. Nya munyi ti lagu ti lagu kitai tadi sepemanjai pengidup kitai. Pemanah Tuhan nya mengkang enggau kitai. Amen. Kita tu meh pengerindu Tuhan. Pengerindu Tuhan Jesus nya pengerindu ti nadai tatak. Pengerindu Tuhan Jesus nya nya pengerindu ti nadai bebelah bagi. Iya nadai ngira nama-nama kondisi nuan. Iya nadai ngira nama-nama utai dikereja nuan. Tang pengerindu Tuhan Jesus nya tadi iya mengkang seruan deka enggau kitai. Pengerindu iya enda baka pengerindu kitai di dunya, tang pengerindu iya tu tadi pengerindu ti seruan semampai ngiga kitai. Awakka kitai ngasai ke iya, awakka kitai ngasai ke pengerindu iya. Haleluya. Nuan ka lagu tadi. Okey, haleluya. Aram kitai berdiri. Kitai deka belagu sigi lagu tu tadi. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Ku rindu nuan Pengasih nuan enda abis Pengidupku dipegai jari nuan Lebuh maya aku jani Datai suntuk ari Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Haleluya Terima Jesus. kasih Jesus. Rindu nuan Pengasih nuan enda abis Pengidupku dipegai jari nuan Hari maya aku dani Datai suntuk hari Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai pengidup aku. Manah enggau kitai. Lebuh kitai betemu enggau Iya, Iya ngaga janji semaya, sempekat, Iya deka ngiring kitai sampai ke ujung iya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Ti nuan ngasaika dalam perjalanan pengidup nuan. Sebedau datai ba pengujung nya, nuan tetemuka pengalaman ti pedis tauka pengidup ti rangkai tauka komitmen nuan enggau Tuhan tauka enggau orang ti ngelingi nuan dicabar. Pagi tu Tuhan besemaya, pengerindu Iya enda kala berubah. Sekali Iya ngaga semaya, ngaga komitmen deka enggau kitai. Iya deka megai kitai, Iya deka ngiring kitai sampai ke ujung. Haleluya. Pegai erat jari Tuhan anang ngelengka ke pagi tu. Pegai erat semaya Tuhan. Haleluya Jesus. Ti kita ngasaika bisi sangsi tentang janji semaya Tuhan laban utai ti ditempuh kitai. Baik ke nya penyakit, baik ke nya penusah, baik ke pengidup kita nya rangkai, baik ke kita nya ngasai utai nya pedis amai. Menyadi pagi tu, I give you assurance. Aku meri kejaminan, kepastian bahawa janji Tuhan enda kala berubah. Iya deka besemaya meri embun ti meri kesegaran pagi tu ngagai pengidup nuan. Pengidup kita disegarka. Janji iya ngagai kita nya disegarkan kembali. Semaya ti diberi iya ngagai kita ditanggam iya nya tadi lalu suara nya besai agi ari semaya ari suara ti bisi ba dunya tu. Arap kita belagu tu. Lalu engkah ke jari kita. Kita menemu diri keadaan kita. Lalu kita sebenarnya nyembah ya. Madah ngagai ya keadaan kita. Madah ngagai ya situasi kita. Madah ngagai ya utai ti ditepuh kita pagi tu. Haleluya. Sepemanjai penghidup kita. Haleluya. Lagi ketuk lagi ke lagu kita jadi ke samping kita. Haleluya. Sepemanjang penghidup aku. Haleluya. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Belagu ke pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai penghidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Madah ngagai iya sepemanjai umur idup kitai. Sepemanjai penghidup aku. Haleluya. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai penghidup aku. Haleluya. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amen Jesus. Haleluya. Amen Tuhan. Amen Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Nuan nemu semua kami. Nuan besemaya Nuan ngiring kami ari pun sampai ke ujung. Oh Tuhan Nuan enda kala ngelengka ke kami. Lebuh bahaya datai, lebuh suara ular datai nipu Adam seduai Hawa. Tuhan Nuan bisi dia meri kami kepastian bawa Nuan Allah Taala ti ngaga langit, dunya enggau serega. Nya nyadika Allah Taala ti penyaup kami, Allah Taala ti penulung kami, Allah Taala ti pembela kami, Allah Taala ti bejaku ngarika kami, Allah Taala ti ngeraika kami, Allah Taala ti oh semuanya ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ni besampi. Amen. Hallelujah. Yes Lord. Amen. Duduk dulu, duduk dulu. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Aku deka bekunsi ke, ke minggu tu ke ba, kami ba Majlis Sukan Negara ba Bukit Jalil lalu bisi siku penceramah tu madah mandi tu. Ah, iya nya siku profesor ari UPM. Lebuh iya dikritik orang, lebuh iya dikemula ke orang, ah, lebuh orang nusui utai ti enda manah pasal iya, lalu iya nerima nya, lalu iya enda makai semilan hari. Betapa utai ti datai ba pengidup nya terlalu berat ba pengidup iya. Iya enda ulih nerima, iya tusah ati, iya nyabak, lalu iya enda makai semilan hari, ku iya. Nya keterubah iya nerima cabaran. Ya, itu siku profesor, lalu lebuh iya main nya, iya main hoki, lalu ngetuai hoki. Iya madah, Aku enda tinduk semilan hari, ku iya. Ya, laban cabaran nya tadi, laban utai ke datai ba pengidup nya tadi terlalu berat. Seluruh negara nemu. Ya, lalu iya ngesan utai nya terlalu berat ba pengidup iya. Ya, lebuh kita ngasaika pengidup kitai baka nya, kitai enda mampu carry out the burden. Ngesan utai ti berat nya tadi. Tapi kita ngingatka ajar pagi tu, Tuhan deka ngibun kitai ari pun sampai ke ujung. Amen. Lalu Tuhan ti ngibun kitai nya ukai Tuhan ti sengapa. Tuhan ti ngaga dunya enggau serega. Amen. Jadi semua kuasa ba dunya enggau serega tu tunduk ngagai iya siku aja. Amen. Haleluya. Menyadi lebuh nuan ngasai utai ti berat, reti nya tadi utai ti besai agi ari utai ti berat nya nganti nuan. Amen. Haleluya. Utai pemenang ti besai agi ti enda dikala dipeda nuan deka diberi ngagai nuan. Pagi tu sambut enggau pengarap. Tuhan nya nyaga anak manuk ti pinchat pasal ini tu tadi. Lalu iya ngelindung taja kita pinchat, taja kita nya tadi dipedil, dibintih enggau chara sekalipun tang Tuhan datai nyelamatka kitai lalu menayungi kitai. Amen. Nya alai jaku Tuhan madah nadai pengerusak ulih ngemediska. Semua utai ke nyadi nya pulai ke pemanas. Lalu nuan deka meda mulia Tuhan ti besai. Amen. Haleluya. Aku deka mai nuan ngagai mulia ti besai agi. Lalu semua utai ti nyadi nya meri mulia ngagai nama Tuhan. Haleluya. Sampai ke penutup kita. Tuhan terima kasih kami nak nemu semua utai ke ditempuh, utai ke dialami, baik ke nya komitmen pengerindu kami ngagai pangan diri, komitmen pengerindu kami ngagai Allah Taala, tauka nya petempuh enggau utai ti mar, Cabaran ba kereja, ba pengerai, ba ruang bilik, ba pelayanan, tauka ba tanggungjawap ti besai ti enda ulih digaga kami, tauka kritikan, tauka utai ti tusui bula pasal kami, kami merening ngagai Allah Taala ti nyadika penyaup enggau penulung kami, ti megai jari kami, ti besemaya deka mai kami sampai ke adan. Tuhan, pengerindu Nuan enda kala berubah. Lebuh kami lemi, lebuh kami rangkai, lebuh kami enda mampu, Tuhan datai ba maya ti tepat, ba endur ti tepat, ba situasi ti tepat ngayanka mulia Iya ngagai pengidup kami. Terima kasih Tuhan, berkat semua kami, lalu iring kami, lalu ba bungkus balut kami enggau darah Nuan. Jesus, ba pengidup kami ukai kami dipeda, tang Jesus dipeda munsuh kami. Ba mua munsuh kami, Tuhan deka nyediaka pemakai ti besai dalam pengidup kami. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus, kita semua ada besampi. Amen. Lalu. Indu tu tadi datai ba pengujung ba diatu ku iya. Lebuh semua utai ke cabaran nya datai ngagai aku, aku ulih makai, aku ulih ngirup lebuh aku ninga kritikan nya datai ngagai aku, ku iya. So this man, enjoy every challenge ti datai ngagai pengidup nuan. Amen. Tuhan deka nyediaka pemakai ti besai ba mua munsuh nuan. I will prepare the banquet before the enemies. Ba mua nuan. Tuhan, munsuh nuan deka meda pemenang nuan. Amen. Tuhan berkat ke kita bertemu baru ba minggu ti datai. Haleluya. Amen, amen, amen. Kita beri jari ke pengadilan. Sepemanjai penghidup aku.